Buenas tardes a todos los que me siguen y están viendo. Estos son mis primeros videos. El vlog me lo hizo Renato Ortega, mi hijo, el cachorro. Y tengo, disculpen la cara, pero tengo cara de resfriado con sol de frente en la cara. Así que pueden ver cómo mis ojos botan lágrimas. Mi hijo está muerto en la risa detrás. Y Renato, quieren conocerte. Ven, ven, ven. Me pueden seguir en Guastacio en Instagram. ¿Cómo se dice, hijo? Guastacio, @Guastacio. Ahí está Renato. Se ríe de que yo voy a ser más famoso que su vlog. Ese es una tos de perro en un humano. Se ríe mi hijo porque voy a ser más famoso que Rubius. Rubius, voy por ti. Voy por ti, Rubius. ¿Cuántos K tengo que tener, hijo, para pasar a Rubius? Eso, vamos por esos millones de... Esos 444.000 K. Ahí están las gemelas. Saluden a la cámara. ¿Ven? Ellas son súper obedientes. Ven como las hijas son súper obedientes. Ahora si les digo que les voy a regalar una muñeca LOL, que le apuesto que saludan a la cámara. Les regalo una muñeca LOL. Saluden a la cámara y les regalo una muñeca LOL. Ven, ahí está. Ya, miren mis lágrimas. Pueden ver mis lágrimas como cae. El resfrío me tiene mal gato. Nos vemos. Adiós. Recuerden, en Guastacio en Instagram. Síganme en @Guastacio. Eso. Con el hashtag CachorroDance. Adiós.